Nakata Smile Pasimab. Hindi mo na alam yung ginagawa. Sige na. Upo ka dito. Interview na tayo. Faith Lalata. Ayan na. Yung ulo pa lang yan. Yung ulo pa lang. Kalahati pa lang ng ulo. Erika. Yan, very good. Clear naman yung bag of water. May size. Yan. Malaki din ah. Hindi masyado. Thank you, baby. Out 6:32 a.m. Thank you. Bye guys. Jenny, don't forget me. Ano yan? Pampataan. Protection ba? Huwag kang